أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد, бусалба вежарий, тӀаьххьарлечу кхаа хутбангахь дийцира дог дакъадалар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала аьлла хилла долуш долу цхьана аятехь дара вай ша дерриге къамел: «فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله». Ма йоккха дакъазалла ю-кх аьлла-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала, Ша хьехаварх, Шена Ӏибадат дарх, Шена муьтӀахь хиларх шайн дегнаш дакъаделла хилла болчарна аьлла. Дегнаш дакъадалар бахьанаш дийцира вай, бусалба вежарий. ХӀун бахьанаш ду вайн билгалдолуш? ХӀинца АллахӀ Дала пурбалахь, Цуьнан дош долу дарба хьахор ду вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала цунах вайна беркат дойла, вай дегнаш цӀандойла. Тахана замангахь вай, дӀадаханчу хутбангахь ала ма-аллара, дегнаш дакъаделла вай, ийманаш гӀелделла вай, хӀунда аьлча къинош дукха ду, Ӏибадат кӀезиг ду, къинош дукха ду, Деле гечдар дехар кӀезиг ду, къинош дукха ду, тобанаш дар вайгара кӀезиг ду, цундела, бусалба вежарий, вай къинош садовлар бахьана долуш, къинош толар бахьана долуш, вай ийманаш гӀелделла, вай ийманаш дакъаделла. Амма дарба лело деза, массо а хӀуманна дарба ду. Даг дакъадалар, цунах хуьлуш долу зенаш, иза уьш вай дийцина. Цунах уггар доккха зе хӀун ду аьлча, бусалба вежарий, эцу дог дакъадаларех долуш долу уггар доккха зе, иза дер ду хьуна айхьа деш хилла долуш долу Ӏибадатангахь хьуна там ца хилар. Айхьа деш хилла долуш долу Ӏибадатанга хьо самукъадолуш ца хилар, эцу Ӏибадатанга хьан дог дӀагӀерташ ца хилар, уггар доккха зе ду иза. Цундела оцунна дарба лело деза, шен дог тада хьажа веза, и дог хьан цӀанделлачул тӀаьхьа бен хьан дегӀан меженаш цӀанлур йолуш яц хьуна. И дог таделлачул тӀаьхьа бен хьан дегӀан меженаш далур йолуш яц хьуна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара. ХӀун лело деза? И дог юханехь шен метте хьадало, и ийман юханехь шен метте дӀахӀотто вай, бусалба вежарий, уггаре хьалха: «المداومة على الذكر», АллахӀ Дела хьехо деза-кх. Мелла АллахӀ Дела дукха хьехош, эрна долуш долу къамел Ӏаддуьтуш, хьан жимма меттиг мел хила йолуш йолу хан, иза АллахӀ Дела хьехош, машен тӀехь воьдуш хуьлийла хьо, вогӀуш хуьлийла хьо, тӀехь эшарш а ца летош, тӀехь кхин галдаьлла къамел а ца деш, цхьанне новкъа воьдучун, вогӀучун Делан неӀалт хиларг мича вала гӀерта хьо, схьавала гӀерта хьо бохуш, эрна къамел а ца деш, машен тӀехь воьдуш вуй хьо, АллахӀ Дела хьехаве. ЦӀа вогӀуш вуй хьо, АллахӀ Дела хьехаве. Хьо хиъна Ӏаш вуй хьо, АллахӀ Дела хьехаве. Хьо паргӀат ваьлла цхьаьна ву хьо, АллахӀ Дела хьехаве. Цундела АллахӀ Дела хьехавар, иза уггар деза Ӏибадат ду. Цул а атта Ӏибадат да дац-кх, бусалба вежарий, ойла йина шу. Цул а вайн Далла гергахь са хуьлуш, вайн диканаш хьаладузуш Ӏибадат ма дац, цул а вайн лело атта Ӏибадат ма дац, амма хӀетте а вай тахана вайгахь ийманаш гӀийла хилар бахьана долуш, иза меттаца эрна долуш долу къамелаш, вайна кхана долуш къематдийнахь вайна балех девнна долуш долу къамелаш хьалсамаделла-кх вай. Цундела уггаре хьалха, хьайн хьал нисдан лаьаш хьо валахь, АллахӀ Дела хьехавойла ахь. АллахӀ Дела хьехаварца хьан дог, хьан дагделла, дакъаделла, тӀулг санна дакъаделла хила долуш хьан дог, иза юханехь шен метте догӀур ду хьуна АллахӀ Дела дукха хьехаварца. Хьан бакъбелла хила болуш болу бӀаьрг юханехь метте богӀур бу хьуна, АллахӀ Дела хьахийначу хенахь юха цуьнан бӀаьрг йолу хи дер ду хьуна, ахь АллахӀ Дела дукха хьехавахь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ألا», хӀей, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, «بذكر الله تطمئن القلوب». Ша хьехаварца ма ду деган тем. Ша хьехаварца син бархӀ ма ю шуна. Шу дегнаш бархӀ лоьхуш делахь, Ша хьехаве боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. وشكا رجل إلى الحسن البصري. Хьасан ал-Басри, Дала къинхетам бойла цунах, гуттар а Делан гергарчу нахех, Ӏеламчу нахех, хьехам бечарах воккха имам ву иза. Цунна тӀе веана цхьа стаг: «Ай, Хьасан, — аьлла цо, — ма чӀогӀа хьехамаш бичи, бӀаьрг боьлхуш бац шен, дог кхералуш дац шен, аса бечу хьехамах асар ца хуьлуш, цхьа вукъавелла-кх ша, цхьа дог тӀулг санна онда хилла-кх шен, дог дакъаделла-кх шен, ша хӀун дийр дара те?» — аьллачу хенахь, цо цуьнга дина весет хӀун ду, ай, бусалба вежарий? «أذبه بذكر الله», — аьлла-кх цо. И хьайн дакъаделла хила долуш долу и дог даша делахьний АллахӀ Дела хьехаварца. АллахӀ Дела хьехаварца меттала делахьний хьайн дог аьлла, иштта весет дина цо. Цундела уггаре хьалха хӀун дан деза? АллахӀ Дела хьехо деза. АллахӀ Дела хьехош валахь, хьайн карахь цхьа счётчик лелае. ХӀунда аьлча тахана пайхамаро ца лелийна иза, кхидерг, кхидерг, кхидерг цхьаболчара дуьйцу, Ӏалайхиссалату вассалам. И пайхамар лелийна аьлла лелош яц и счётчик. Хьо виц ца валийтархьама. И кара ца эцча хьуна хьовса ца ло-кх, со тахана мел чӀогӀа Дела хьехор вара аьлла, со араваьлча, и счётчик сан карахь ца хилча, суна диц ло-кх и Дела хьехо. Шуна а и дицло яхара суна. Цундела и виц ца валийтархьама, карахь лелош ю и хӀума, цунах цхьа беркат ду цунах. Цундела оцу некъаца вай лелийчхьана, дукха дика вайн накъост ву иза. ТӀеттӀехь само е еза. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху, и лай шелла чӀогӀа жоьжахатинах кӀелхьарваккхур волуш, цхьа а Ӏибадат дац шуна, АллахӀ Дела хьехорелла. И АллахӀ Дела хьехорелла хьо жоьжахатинах кӀелхьарваккхуш цхьа а Ӏибадат дац боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа бахьана хӀун ду хьан дог цӀандаларе, хьан дог дакъаделлачу меттахь ду а, Дела ду АллахӀ Деле хьайн нийсо ехар, АллахӀ Деле хьо нийса новкъа ваккха бахар, АллахӀ Деле нийса новкъа хьо дӀа ма ваккха бохуш, АллахӀ Деле хьо хьесталуш, АллахӀ Деле ахь доӀанаш деш хилар. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша элча воллушехь, тӀаккха АллахӀ Деле доӀанаш деш хилар цо: «Аллахумма ихдини, я АллахӀ Дела, хьайн дин тӀехь нисвехьа со, хьайн дин тӀехь сацавехьа со», бохуш, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀанаш деш хилар. Ткъа вай муха дан ца деза иза, бусалба вежарий? Вай багара дала ца деза иза. Цундела шолгӀа бахьана хӀун ду, иза АллахӀ Деле хьо нийса новкъа тӀехь сацаварий, хьо нийса новкъа тӀе ваккха бохуш, АллахӀ Деле деха деза ахьа. КхоалгӀаниг: «المحافظة على الفرائض». АллахӀ Дала фард дина хьуна хьайна, хьанех аьлла, вай хӀоранна шена-шена тӀедиллина ма дай фараизаш. АллахӀ Дала тӀедехкина хила долуш долу фардаш хаза дуьззина кхочуш дар. Ламаз хуьлийла иза, марха хуьлийла иза, закат хуьлийла иза, хьаьж хуьлийла иза. АллахӀ Дала тӀедехкина хила долуш долу белхаш кхочуш дан деза. «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Уггаре чӀогӀа АллахӀ Дала тӀедехкина долу фардашха а ламаз ду, бусалба вежарий. ХӀунда и ламаз деш хьо вацахь а, шен чохь са доцуш хила долуш долу дегӀ а цуьнан хӀун пайда хир бара? Я тӀехь корта болуш хила болуш бан дегӀ хӀун пайда хир бара? Эцу кеппара меттиг бу иза ламазе. Ламаз дацахь хьоьгахь, дин дац хьоьгахь. Ламаз дацахь, цхьа а дика дац хьоьгахь. Ламаз деш вацахь, цхьа а беркат ма хьехар. Ма ларделахь, Делега цхьа а беркат. Деле цхьа а дика ма ларделахь, эхартахь до са ма тийсалахь. Нагахь санна дуьнен чохь ламаз деш вацахь. Амма и ламаз ахь деш делахь, дан ма дезара хьо и деш валахь, цо массо а вочу хӀуманах Ӏалашвийр ву хьо, массо а вочу хӀуманах дӀаваккхар ву цо хьо, гена ваккхар ву цо хьо, и гӀомаш ирча дийр ду цо хьо. Сийлахьчу АллахӀ Дала ма боху вайга: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». И ламаз, ахь дан ма дезара ахь деш хила долуш и ламаз, цо массо а ирчий, массо а вочу хӀуманах вухаваккха шуна аьлла сийлахьчу АллахӀ Дала, и ламаз деш хила волуш волу стаг. Цундела Дала тӀедехкина хила долуш долу фардаш кхочуш дан. ДоьалгӀа бахьана: «تحري الحلال في الكسب وأداء الأمانة». Эхь болх бечу хенахь хьарам долуш долчу хӀуманах ларвалар. Эхь болх бечу хенахь, ризкъ доккхучу хенахь хьанал ризкъ даккхар. Хьанал ризкъ бен хьайн кийра ца дахийтар. Хьарам ризкъ хьайн кийра, хьайн доьзал кийра ца дахийтар. Хьайна тӀебиллина хила болуш болу болх Ӏедало тӀебиллина хуьлийла хьуна иза, я яц хьуна, Ӏедал дара хӀара бохуш. Олу дойла ахь, я иза тешам бацар ду иза, ямартло ю иза, я нехан гергахь болх беш ву хьо, царна ямартло еш валахь а, ахь а хьан дог меттахӀур дац. Наха хьайна тӀебиллина хила болуш болу болх, хьан хьуна тӀебиллинехь хьайга белла хила болуш болу тешам, иза а буьззина кхочуш бан безаш бу ахь. И тешам ахь ларбеш ца хилча, цуьнах тӀаккха цхьа ямартлонца хьо ризкъ доккхуш хилча, хьарам ризкъ хьан кийра догӀу. И хьарам ризкъ хьан кийра деанчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала ахь динчу доӀанашна хьуна жоп ца ло хьуна, АллахӀ Дала массо а диканашна дӀахадо хьо. Цундела Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьарам долчух диллина хила долуш долу дилха, и цкъа жоьжахатено дӀагӀо дезаш ду аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ша а, шайн доьзал а ларбан беза хьарам долчух. ПхоьалгӀаниг: «الإكثار من النوافل». Фардаш, АллахӀ Дала тӀедехкина хила долуш долу фардаш хьахийра вай. Цул тӀаьхьа кхин а тӀетуху ахьа суннатехь долуш долу Ӏибадаташ. Хьайн ницкъ кхочу барамехь суннат Ӏибадаташ дукха ду, мелла суннат хьалаца гӀерташ, мелла суннат чулаца гӀерташ, суннаташ леладо ахьа. ХӀунда и суннаташ леладарца хьан ийман талуш долу дела, и суннаташ ахь лела мел до а, хьо Далла герга воьдуш волу дела. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما يزال عبدي يتقرب لي بالنوافل حتى أحبه». Шен лайно и суннаташ деш, и суннаташ деш, и суннат Ӏибадаташ деш, и болх цо беш, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала ша цунна реза хуьлу, шена дукха ма веза и шен лай боху. Цундела АллахӀ Дела реза хилар хьо лоьхуш валахь, Делан Элчан суннат Ӏибадатах тасалолахь. Хьайн дог цӀандала лаьаш хьо валахь, хьайн ийман тадала лаьаш хьо валахь, АллахӀ Делаца гергарло хьан чӀагӀдала лаьаш валахь, суннат Ӏибадатах тасалолахь. Цул тӀаьхьа йолу бахьана: «الجود والإحسان إلى الخلق». Комаьрша хила. Комаьрша хилар аьлча, цхьаболчара меттахь ахчанаш дӀадекъа деза. Комаьрша хилар юкъадогӀур ду хьуна, хьайна далуш хила долуш долу хӀуманна тӀехь накъосталла дар. Комаьрша хилар юкъадогӀур ду хьуна, новкъахь воьдуш стаг валахь, хьаэца. Комаьрша хилар юкъадогӀур ду хьуна, хаза хила долуш долу дош эца юкъадогӀур ду хьуна. Хаза лелийна хила долуш долу гӀиллакх эца юкъадогӀур ду хьуна. Хьайн бусалба вешина велавелла, векхавелла хилар эца юкъадогӀур ду хьуна. Хьайн бусалба вешина чам бойур болуш болу хӀумма а хьайгара ца далийтар, цуьнан чам ца байар эца юкъадогӀур ду хьуна. Цундела хьайн бусалба вежаршца дика хила веза хьуна. Хьайн бусалба вежаршца даимана хаза ойла йолуш хила веза хьуна. Даимана хьайн бусалба вежаршца хаза гӀиллакх долуш хила веза хьуна. Даимана хьайн бусалба вежаршна хьайна дезарг дезаш хила веза хьуна, хьайна ца дезарг царна хила ца лаьаш хила веза хьуна. Цундела вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу ийман диллина дац шуна, шайн бусалба вежаршна шайна дезарг шу дезаш дац. Эца юкъадогӀур ду, хьайна ца дезарг, хьайна хила ца лаьаш хила долуш долу хӀума, хьайн бусалба вежаршна а царна хилан кхоьруш хила везаш ву, царна хила ца лаьаш хила везаш ву. ВорхӀалгӀаниг: الحرص على العلم ومجالس الذكر, хьо сутара хилар Ӏилма Ӏамадар тӀехь. Дала хӀун боху те, Элчано хӀун боху те бохуш, эца балхана хьо тӀаьхьавалар. Тахана массаьрга а Ӏилма маттара Ӏамо аьтто бац. Массеран а Ӏилма цхьаболчийн хан яц, кхидерг ду. Ӏилма Ӏамо жима волчу дуьйна, хьалхе дуьйна болх бан безаш хуьлу дукха долчу хьолахь. Амма Ӏаьрбой боллушехь, иза Ӏаьрбошна юкъехь, Ӏаьрбой боллушехь, церан ма бу вай санна Ӏилма доцуш, нийса петахь дийша а ца хууш, цхьа а Ӏилма доцуш нах церан бу. Ӏаьрбо ма-аьллина, цхьаболчарна цхьа массарна а Ӏилма хаьа, цхьа массо а ма хаьа, хӀаъ. Вайна хуу ца хууш берш бу царна юкъахь. И Ӏаьрбой, уьш маьждиге богӀучу хенахь, шайн шайхашна дарсашка богӀучу хенахь, тетрадь оьций, къолам оьций, цуьнан хьехаман охьа а ховший, валлахӀи, цо хьан аьлла хила долуш, цо цхьа хаза дош хьан аьлча, цо хаза хьан хьанехас аьлла аьлла ца аьлча, Дала и аьлла аьлча, я пайхамарс и аьлла аьлча, дӀаяздеш, дӀаяздеш, это боху бора цара. Мел къарделла хила болуш болу нах. Тахана вай цхьа а хӀума дӀаяздеш дац, цхьа а хӀума дагалоцуш дац. Цундела Ӏилма Ӏамо хьажа веза. ХӀуъа дина Ӏилмангахь са а вала хьажа веза. Хьайн маттахь Ӏамадехьа Ӏилма, Ӏаьрбийн маттахь ца Ӏамалахь. Оьрсийн маттахь я деша, Ӏаьрбийн маттахь я деша. Дала хьайгара хӀун боху хьажа, Дала хьайгара хӀун лаьа хьажа. Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар муха хилла хьажа. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара дин, хӀара серло, хӀара доккха беркат хьоьга хьакхачийта гӀерташ, 23 шарахь моццул къахьегна хьажа, кхин хӀума ца хилча. ТӀаккха иза вай хаахьара, цо моццул къахьегна хаахьара, валлахӀи, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат вайн дукха дезар ма дара. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къахьегна шуна, бусалба вежарий. 23 шарахь вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къахьегна шуна. Дела хьехош хила болуш болчу нахаца охьахаар. Делан дин дуьйцуш хила болуш болчу нахаца охьахаар, цаьрга ладогӀар, иза аша юкъадогӀур ду шуна, хӀунда Дела хьехош хила йолуш йолу меттигаш, уьш дакъаделла хила долуш долу дегнаш юханехьа дендеш хила йолуш йолу меттигаш уьш йолу дела. БархӀалгӀаниг: الإكثار من التوبة والاستغفار وعدم الإصرار على الذنب. АллахӀ Деле гечдар дукха дехар, АллахӀ Деле тобанаш ахь дар, Далла хьалха хьо хьесталуш хилар, хьайгара дийлина хила долуш долу къиношех, тӀехьа тоба ца деш дӀа ма гӀолахьний, хьайгара мел дуккха а даьллехь, тоба делахьний, АллахӀ Деле гечдар делахьний. Муъмин стагера къа дер ду, амма муъмин стаг и къинош деш дӀагӀур вац шуна. Эзарза галволийла иза, цо тоба дер ду шуна, эцна дохко вуьйлуш хир ву шуна иза, шегара дуьллуш хила долуш къинош ша ваьлча воьлхуш хир ву шуна иза, гӀайгӀане хир ву шуна, муъмин стаг иштта ву шуна, бусалба вежарий. Амма шен дегӀан ламазашна тӀаьхьа ваьлча, цхьа а тоба ца деш, хӀумма а ца деш дӀалелар, иза бусалба нахех вац иза. Ибн Къаййима боху, Дала къинхетам бойла цунах: صدع القلب بأمرين. И дог бехдалар шина хӀуманца ду аьлла цо. Шина хӀуманца. Массо а ма дуьнен чохь эчиг махло, хӀуъу бехло, и дог бехдеш ши хӀума ду аьлла. ХӀун ду те? Иза дер ду, хьан бала ца хиларе, хьан дӀавахаре, нисвар вара сан, цхьаъ дийр дара сан, тӀаьхьавер вара сан бохуш, хьо гӀопал хилла Ӏарре, шолгӀаниг къинош ахь летаре. Эцу шина хӀуманца хьан дог бехлуш ду аьлла цо. ХӀума муьлхха хӀума цӀан йо вай. И цӀан тенца дийр дара аьлча, цо боху: وجلاؤه بشيئين. Иштта бехделла хила долуш долу дог цӀан шина хӀуманца дийр дара аьлла цо. بالاستغفار, АллахӀ Деле гечдар дехарца а, тобанаш дарца а, والذكر, АллахӀ Дела хьехаварца а. Цул тӀаьхьа иссолгӀаниг: الإكثار من تلاوة القرآن, Къуръан деша хаьаш валахь, и Къуръан дукха дешалахь, и Къуръан дукха хьо доьшуш мел ву, хьан ийман талуш ду хьуна. И Къуръан хьо доьшуш мел ву, АллахӀ Делан къинхетам тӀебуш бу хьуна, Делаца долуш долу гергарло талуш ду хьуна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн тахана буьйсанна вайн хьалхьевсинчу хенахь седарчий муха го вайна? Боданаш юккъехь къегина седарчий го-кх вайна. Эцу кеппара, эцу стигаларенгахь долуш долу эцу малаикаташна лаьтта букъа тӀехь Къуръан доьшуш хила болуш болу нах, вайна буьйсанна седарчий муха кхайкхина, эцу кеппара лаьтта букъа тӀехь Къуръан доьшуш берш хьагуш бу боху. Цундела Къуръан деша деза, ца хаьа, Ӏамо деза, бусалба вежарий. Тахана санна Къуръан Ӏамо аьтто вай цкъа а хилла бац. Цкъа а тахана санна Къуръан Ӏамо, Къуръан дагахь Ӏамо аьтто вай цкъа а хилла бац, цундела, бусалба вежарий, къахьега деза, шайн доьзалшка Къуръан Ӏамадайта а деза. ИтталгӀаниг тӀаьххьаллерниг хӀун ду, иза дер ду, Делан гергарчу нехан, церан хьелашка хьажар, царна тӀе Ӏиттелла хила долуш долу хӀуманашка хьажар, цара дийцина хила долуш долу хӀуманашка хьажар. Цаьрца гергарло леладан гӀерташ къахьегар. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Далла муьтӀахь хилар тӀехь даха деза вай. Вайна хаа деза: «من عاش على شيء مات عليه». Ша дуьнен чохь шен дахар дӀадаьхьна хила долуш долчу хӀуманна тӀехь хӀора кхелхар хилар. Хьан дуьнен чохь ахь дӀадаьхьна хила долуш долу дахар тӀехь хьо дӀакхелхар ву хьуна, «ومن مات على شيء بعث عليه». Хьо дӀакхелхинчу хьолехь кхана догӀучу къематдийнахь хьала а хӀоттур ву хьо. Хьуна ца лаьа АллахӀ Далла Ӏибадат деш ваха. АллахӀ Далла Ӏибадат деш вала ца лаьа хьуна, хьо лечу хенахь, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Далла Ӏибадат деш ваьш хьалагӀаттархьама. Амма я Далла хьалха, Далла Ӏеса волуш, хьан боьха лелаш волуш, я цхьана зулам деш, я цхьана ямартло еш волуш, кхана